Уолаттаар, Василий Николаевич Оконешников бултуурун сөбүлүүр аҕай эбит ээ. Кэтэһиилээх саас кэллэ диэн сүрдээх үчүгэй хоһоонноох эбит. Сааһыт сатаан утуйбат, сандал сааһыта кэллэ, айылҕабыт уһуктан саргасыйда тилиннэ, соҕурууттан өр куустар, суугунаһа көтөллөр, күөрэ хонуу уулара күлүмүрдүү көстөллөр. Ама маннык түгэннэр ханнык сааһыт утуйуо, дириҥэтин сыттыгын дуораттан ордоруой Үөрэх кэнниттэн үөрүү-көтүү аргыстаах, тиийээт бултуур күөрэбэр кустуур тэрил тутуурдаах, тиийээт дурда сөхсүттүм, мончууктарбын бэрийдим, сиэри-туому тутуһан сирбин-уоппун аһаттым, сааскы күнүм архаалаан, сарыал саарха кыыста, ытык хайам күлүгэ Элиэнэбэр барыйда. Сииктээх салгын сирэйбин сэмэйдик эмирийдэ, сааскы чуумпу хаарыан түүн дурдабын төгүрүйдэ, атыыр көҕөн барахсан аргыый көтөн элиэтээн Майаҕастаах үрдүнэн магытырыыра иһиллэр, аргыыйдык таҥарам сырдаата, талаҕым чыычааҕа ыллаата, үрүҥ күн күөрэйэн таҕыста, күөрэбэр көмүс дуй сыбаата. Үөһэттэн ыраахтан көрөннөр, үөр куустар сугунан кэллилэр, таҥнары ыһыктан иһэннэр, түспэккэ төттөрү дайдылар, иккиэн эргийэ барбакка, Якуттар хомотун туттулар, күөх салгын күөнүгэр уйдаран, күлүмнүүр саһылха түстүлэр, хотулар хойуттук ыттылар, Тиитэбэс дьэ тутта сүтүстэҕэ, сыбырҕа кыраҕас бэйэтэ кырдьыбат, сылайбат эр бэрдэ Тыы туруоран, толкуйдаан табатык астаҕа, талахтаах күөрэтин уутугар табыллан дуоһуйа ыттаҕа, аатырбыт Хачаанай күөрэтэ кус мустар, айанныыр түөлбэтэ, аан бастаан кинилэр ыталлар өрүһү өҥөйө сытаннар, Кутурук Холболоох уутугар Куосталаах Евгений кустууллар, кустара киирбэтэх түүнүгэр кутаа уот саламарын уктууллар Кус сытар биир бастыҥ миэстэтэ кытылга оҕонньор күөрэтэ, Миитэрэй Бөдүөтэп Уйбаанын саас аайы сыталлар бу сиргэ, утуктаан нуктуруум саҕана туой баттах саҥата чуоһуурда, дьэ онтон өр-өтөр буолбата үөр судьуу кыната кууһурда, туой баттах судьуллар түстүлэр, кэтэспит сүрэҕи үөртүлэр, кичэйэн чуолкайдык кыҥыыбыт, аргыыйдык чыбыһы баттыыбын Саа мээнэҕэ тыаһаабат, чуҥкуйбут чуумпуну аймаабат, хамсаабат кустары көрөбүн, күс ыла күөрэбэр сүүрэбин, Дьөгүөрдээн уутугар тыаһыыллар, Дьөгүөссэ кырсаҕа сарастыыр, Куокуйга Испирдиэн тиҥийэр, Төрөкөй түүннэри бэтийэр, Хотоҕос быатынан субуллан, хомонон үөр хаастар аастылар, олорго Ампаардаах тумсугар аптаабат ардаҕын ыстыыллар.